Саха цирката 21 сезонун улахан шоу-программанан арыйар. Цирка аренатыгар биир бастыҥ туруоруу бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланан атырдьах ыйын 26-29 итиэннэ балаҕан ыйын маҥнайгы үһүс-алтыс күннэригэр буолар. Сезону арыйар киэһэҕэ Пекиннээҕи искусство колледжыгар дьарыктанар оҕолор эмиэ кытталлар. Эрэһиинэ мээчик кэриэтэ чэпчэкитик тэйиэккэлиир күүстээх-уохтаах уолаттар, иирэ талах курдук имигэс кыргыттар. Бу саха циркатын инники кэскиллэрэ, Пекиннээҕи искусство колледжын иитиллээччилэрэ. 12 уол итиэннэ аҕыс кыыс икки сыллааҕыта сүүмэрдэнэн билигин Кытайга дьарыктаналлар. Семен Афанасьев циркаҕа кыра сааһыттан умсугуйан акробатика уустук нүөмэрин кыайа-хото тутар. Балтараа курдук базовай үөрэммит. Базовай диэн стойка, акробатика. Блин, нүөмэрдэринэн бардыбыт. Онно мин нүөмэргэ нижнэй буолабын. Нижнэй диэн киһини көтөҕөр. Кытайга дьарык күүстээх, режим кытаанах. Сарсыарда алта чааска ойон туруу, күҥҥэ тоҕус чаас эрчиллии. Ол эрэн оҕолору көмүс көлөһүн тохтор сыралаах дьарыга чаҕыппат. Бастаан ыарахан этэ, онтон дьэ билигин үчүгэй нормально. Элбэҕи үөрэнним, ону маны сатыыр буолуом, акробатика, стойкалыыр иҥин. Циркач оҕолор кытайдыы холкутук кэпсэтэллэр, үөрэх чааһыгар эмиэ куһаҕана суохтар. Уруоктар сэрэдэҕэ уонна субуотаҕа буолаллар. Уратыта диэн алын, орто уонна үрдүкү сүһүөх оҕолоро бары биир кылааска үөрэнэллэр. Русская, математика, английскай уонна китайскай үөрэтэбит. Китайскай устнай уонна письменнай хайыбыт үөрэтэбит. Нучча тылыгар Марина Николаевна үөрэтэр, математика Ольга Даниловна үөрэтэр. Экскурсияҕа сылдьабыт. Китайскай стенаҕа, музейга, акванариум, зоопарк. Оҕолор күөх сайыҥҥа дойдуларыгар кэлэн кылгастык сынньаннылар, ахтылҕаннарын таһаардылар, күүс-уох эбиннилэр. Кинилэр була тулуурдаах баайыл буолбуттар, оннук эппиэтинэстээх буолбуттар, кыһамньылаах уонна чугас даже бэйэлэрин окружающий дьонноругар наһаа истиҥ онно кыһамньылаах баай буолбуттар. Бу күннэргэ Пекиннээҕи колледж иитиллээччилэрэ Саха цирката 21 сезонун арыйар улахан шоу программатыгар кытталлар. Кинилэр көрөөччүлэргэ түөрт бастыҥ нүөмэрдэрин бэлэхтииллэр. Холобура, бастакыннан каучук нүөмэр бар, онно биэс кыыс уонна биир уол баар. Хаһан да оннук буолааччы тоһохчу уол каучукка баара диэн. Ол иһин оннук уратылаах оҕус. Ушу кыратык көрдөрөхтөрө, онно акробатикаларын көрдөрөхтөрө. Саха цирката Кытайы кытта сибээһэ өссө 1997 сыллаахха олохтоммута. Ол кэмтэн ыла бу үһүс көлүөнэ ыччат Пекиҥҥэ үөрэнэр. Ис сүрэхтэриттэн цирканы сөбүлүүр оҕолор күүскэ дьарыктанан, Саха сирин аатын өссө да ааттатыа турдахтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.